Kali ini kita bahas tentang wilayah Minangkabau menurut Tambo. Nan salilik Gunuang Marapi, saedaran Gunuang Pasaman, sajajaran Sago jo Singgalang, saputaran Talang jo Kuriji. Dari Sirangkak Dangkang hinggo Buayo Putiah Daguak, sampai ka Pintu Rajo Ilia, durian ditakuak rajo. Si Pisau-pisau Hanyuik, Sialang Balantak Basi, hinggo Aia Babaliak Mudiak, ombak nan badabu. Saaliran Batang Sikilang, hinggo lauik nan sadidiah. Ka timu Ranah Aia Bangih, Rao jo Mapatunggua, Gunuang Mahalintang, pasisia Banda Sapuluah, hinggo Taratak Aia Itam, sampai ka Tanjuang Simalindu, pucuak Jambi Sambilan Lurah. Jadi, batas-batas wilayah Minangkabau sasuai ungkapan Tambo di atas adalah, nan salilik Gunuang Marapi, maksudnya adalah luhak nan tigo, Luhak Tanah Datar, Luhak Agam, Luhak Limo Puluah Koto. Luhak Tanah Datar terletak di sebelah timur, Luhak Agam di sebelah barat, dan Luhak Limo Puluah Koto di sebelah utara. Seedaran Gunuang Pasaman, artinya daerah sekitar Gunuang Pasaman yang merupakan daerah rantau Luhak Agam. Sajajaran Sago jo Singgalang, maksudnya nagari-nagari yang terletak di sekeliling Gunung Sago dan Gunung Singgalang. Saputaran Talang jo Kurinci sampai ke wilayah terakhir pucuak Jambi Sambilan Lurah, sampai lagi ke sebuah tanjuang yang menjorok ke dalam daerah Jambi. Dari Singkarak nan Badangkang, maksudnya mulai dari Pariangan Padang Panjang hinggo Buayo Putiah Daguak, yaitu sampai ke daerah Indopuro, pesisir selatan, dan sampai ke muko-muko perbatasan Provinsi Bengkulu, sampai ke Pintu Rajo Ilia, durian ditakuak rajo, sebelah barat Jambi. Si Pisau-pisau Hanyuik, yaitu daerah sekitar Indragiri Hulu. Sialang Balantak Basi, artinya daerah sekitaran Gunuang Sailan. Hinggo Aia Babaliak Mudiak, jika air laut pasang, air sungai kembali berbalik arah ke